Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa, xa daga mare meɲeni, Madiramu Kante. Yo, lenki masala nga kebe kamma. O na ri radi xo, o gara ko moxo be nanti sibiti su. Masala na ɲa dambe ma tarixu ma burujun kamma. Ken ga hino gono anunga, a ga kumbangandino dangani. A ga ɲana sababu i na killen Qur'an do kane hino gono di. A ga ɲana sababu i, o ga ntaxa yaxene do wandi xallunga, o me xalle be ko maxa o ga tunu na tu kebe gani. Na habe ga i na tu, kudo nan katina malai. Yo ken payi tarixu ke, kebe goro ɲonto kata tarixu nga. Yo xo nga gira yan kandini moxo be, lenki tarixu nga kebe kamma. Hillo ani. Hillo keni kannu hompo hana tirindun gabo gabo siri siri ngen katinga Soninkan jamunun kamma. Digame ngarni ya ken kamma honne siri siri he bucine. Noqu hillandi ngani kebe kenni, ko gara ko moxo be ta dangi tege nan to wa digamunu mande kamma. Manno ga digamunu mande kamma. Boni mande a ma taxu Soninkon palle. Mande gollen da mancu su Soninko nga su ano konti. Ana xani ɲimme ani me. Ken xaw ɲana sababu yo gana Soninkon tarixun ko, on taxen pene wagadu bane. Soninkon tarixu a warno mande. Soninkon tarixu a warno korboronun bange Songay noxondi. Soninkon tarixu a warno noqun tananu nga xo ta danginte ko gada ko kebe gani jennenu kara nga nan daga warama, Jojo Bobo Julasoy Burkina bange nan daga noqunun tananu nga, Afrique noxondi. Ken ɲa ni sababu o gada mande wutu. Yonda si mallanda dunge mogari Songoy xa wutu nan diga maxa kamma. Soninko benu garo tinonga, i garo do killu benu, i gada sigira be dabari killu ku noxondi. Surtout soro dantanto ano ona jongi kunga sirisiringa, nan katina kun tarixun bangandi, i ga sanko maxa xoni, na ɲa xo Soninko he, na ɲi Soninko ɲeni, xa gada sigira xoron dabari kun pankanu noxondi. Yo, nga mullana kebe ko digamen joppa dunga, jammun kara. Yontiniya, surtout leminan kara, antina xoro maxa Mali jammunu ku sirisiringa. Boni, jammunu ku manni ngati no maxa Maliya, jammunu ku da sangan kita. Na jammunu ku ma, waxati ɲa i ga ɲi, i ga riro, i ga ri ɲa a toxo sababu yi, manxanŋu yogonu ga ɲa. Ken palle soro benu gari kun palle jarun gari, jarun ga tatini gari, jarun gara kunŋutu, i gi ɲana jakkindi honga, jammunu yogonu wano, i ga ma kebe ɲa, i gara jongiya, i ga ma kebe ɲa, kebe ga ma ɲi maxa i gara kiniya, kudo, i kun jaraxu ke, i raga jokkindi da battenga moxo mbaga hikitana. Matasu, xa a yogonu wa kondunga. A ɲa sababu yi, tarixun poyino yogonu wano nga i ga ɲaxati soro maxa, na sababu ɲa, jammu yogo anda ke ɲa, bon, jare be ga jammu tana jakki, a ga ken jakkini, ke jammu be ga da ke ɲa, a ra wutu na daga tifi, ke jammu bane nanti, ke ɲa xalle ni, na ɲi ken xalle he, ke ɲa sababu yi, a ga da hi gabe gabe ɲaxati o maxa hini yogonu noxondi, o ga konto sabantuni me kebe gani, golle ɲangana ngani kebe, figume ngani kebe. Yo, nga mullana kebe ɲa, français nce he, mpayi, parenthèse ɲa ŋuɲini. Yani, arabu mbange nati na qawsu yogo ŋuɲi yere, sadi mbicaro digamen noxondi. Boni, a digamun kiyeni nga. Ba, yogonu da tirindi, na a tirindi ti shakl tirinde, ko na ɲa xo tirindi maxu nanti Soninko, o da ho siren cutti fiduy. A kamandu, i kamannu, soro benu gara in tirindi ya, i da misalu ɲogonu kininga, nanti o da ho siren cutti fiduy. Bon, hoho gana ɲa ho sire su, o na su tifini duya. Mbarni ku ɲogonu jabin kini. Kudo soro na katini famiye kitidi. Kun misalu ni mani na titi he ti Soninko ndagana malato indi na wutu gelli gelli Adama yi. Nanti Adama ni Soninke ɲa. I na giri ke ŋa i na ti Seydina Ibrahim ni Soninke ɲa, Seydina Ismail ni Soninke ɲa. I na dangi do kunŋa, soro xoro benu ga ɲi no, Luqmani nu nanti kuncu su ni Soninko ɲa. Bon, I na ti ti soninkon daga ma dore, Asie, soninkon da ke mare ɲa i da ke ɲa. Na misal de poids kinni, pour que soron ga katina famiye yogo wa no ŋa na kun kita. O na tu nanti, a yi ti nanti o wasono ti duyi, a yi ti nanti o ho tifini duyi, tifi, a kebe do ga nta xawa. Soninkon tali ɲa ni. Sere su ma ti, a toxo fare da jerinte abada. Fare a toxo ni fare ya. Fare ga ɲa moxo wo moxo, a ra ta baki faraxu nda toxi faraxu ke ya di, a ra ta ɲaana jerinte. N da ke kodo, ke ta, digame kodo minna, n da ke tali kodo maniya. Na koyi nanti soninko ŋa na hutiro hoyo go batten ŋa, ma ti dalle ŋi maxa, dalle be ga sabatini nanti tonŋu ɲa ni, xa kacce go wa no ŋa, kacce ke bambanten ŋa ni, katta ken kille. Ken kacce a hay ɲaana sababu ŋa, soninko ŋa tuwano yogonu ga no, murundano yogonu ga no, jagandano yogonu ga no, i ga jongini ken kacce yi, kudo nan kiɲe kacce ke yin kolla ŋa. Hari ga ma kiɲe kacce ke yin kolla ŋa, i da honne wura kacce ke di, i di dalle ɲa ken ŋa na jongi nanti ke ni soninke ɲa, ma soninkaxu ɲa ni ke. N da simmande ma kono nan xaso Adama kara ŋa. Ŋiɲan xotte ke kamma, misali de pe, o na wutu o haba Adama yi. Ŋiɲan xotte ke kamma, xilli su ga no. Alla wa o haba Adama, Alla wa Adam bi jewnu katandu. Man Alla ga Adam bi jewnu katan. Misalu basit. O ma ko Alla yimme an da ko Qur'ana noxondi nanti, allama al-Adama, n da simma, na tafsiri liti. Alla da Adama tuyindi xannu ku su ya. Ku xannu benu ho maxa o gi kono lenki, a yi ti nanto ku mandi dabari. O ku mi dabari. Alla nda Adama tuyindi ya, kun xannu, ken ŋure ɲa, o haba Adama, xanne su ka ŋiɲan xotte ke kamma, a ɲa sutu, a su girita ke ɲa. Ken ŋa ɲaana sababu nanti, o haba Adama ɲi soninkan xannen tuwa, Alla da tuyinda ya. O kuro o haba Adama dambi jewnu katta duyi, madama a ga ni soninkan xannen tuwa nanti soninke ɲa. Manni, bon, an ga na ti sere be ni soninke ŋa, a ga soninkan xanne ke tuwa, an na a dambi jew katta soninkaxu. Ken ni kara yi. Kara hillandi. Soro benu ga tini yo Seydina Ibrahim ni soninke ɲa yi ma Hajara ni soninke ɲa yi. N da si moda ko tara kun noxondi, kebe ga karon pilli jongini me yi. Nanti soninko lasilin bogu Misira, Misira noqu be toxo ŋa ni Soniya. Soni kebe nobinun taxunten ga no ŋa. Kun nobinu benu, i ga ra sabatindi tarixundi, nanti ti Seydina Ibrahim, kisiye do nema ga kamma, a ya kebe ga ni Hajara yi, nanti nobi ɲa ni, i kunda ken sabatindi tarixundi. A ga na ga sabati tarixundi, o ku gello, o ga girino ɲa yi. O do nobinu, o su ga ma ɲa bane yi su, mais o su ga ɲi taxendi. Yaxare be ga na bogu no ŋa, nan da kini, o ra wa ken jateno o do yogo yi. N pay misali de pe ŋutu. Misali di sasa, o hay taxen noxo ɲa di. O na misali ŋutu Senegali. Yaxare be ga na bogu Senegali nan daga noqu tana, ma sere be ga bogu Senegali nan daga noqu tana, haqqe ŋa Senegali, Senegalin ken cu maxa, an nanti keno yogo yi. O ku ga na, o ga ɲi Aswani noxo ɲa di. Hajara ga bogu no, o ga bogu, o nan to ga ɲi Misira xoore noxo ɲa di. Hajara ga bogu no ŋa, haqqe ŋo maxa nanti Hajara no yogo yi. Haqqe ŋo maxa nanti a ga ra lemme kebe kita ken ŋa ni Seydina Ismail ya, ken no yogo yi, boni soninko maxa ken pay ne gallen kara yi. A misali de pe soninko n kara ŋa gelli ganni, ne gallen kara, i wa jongina i siri, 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 siri ŋa. A xoto xoto ɲa ni soninko maxa. Ken misale di, a ga na sage katta Wagadu tarixu ŋa, fanka ɲille moxo yogo di killo yogonu kamma, fanka kebe ga ɲi tunka ŋa, xo na fankan kini remme ŋa, fanka waxatinu a dangi katta ne gallemme ŋa, a ma dangi katta remme ŋa. Ken ŋa koyini nanti, ken tunka ɲigo be, a ga ra fankan dangindi katti i ne gallemme ŋa. A ga ra fankan denge katta i gida ɲaxare lemme ŋa. Ni remme remmen toxo, ken ŋa koyini nanti a da xote ya kini koyi, nanti ke gida ɲaxare ke remmen xote ɲa ni maxa. Ken ŋa koyini nanti soninko ma Hajara ga kinni Seydina Ibrahim wa, Hajara ke ga bogu Misira, o ku soninko be ga ɲi Misira noxondi, haqqu ŋo ku maxa, o nanti o Hajara no yogo yi. Hajara no yogo yi. Bon, Seydina Ibrahim waxati ŋa, i ga ra jaate. Seydina Ibrahim waxati i ga ra jaate. A do Firawuna nu. Surtout, i ga ra calcul ɲa do sere be naxa, ken ni tunka mene ya yi. Tunka mene me ga ɲi Firawuna nu maxa no ŋa. Parce que tunka mene, i ti Firawuna nun tarixu ŋa, sere be an ga na Cheikh Anta Diop kitabe ŋutu an na ɲa di, sere be ga ri ti sallinden ŋa, a ke ŋa kappa ku ŋa. A da waxati nda ya yi ni fanka ŋa. Kunda i da ke ɲa jaate nanti sallinden ɲi Firawuna nun maxa, Seydina Ibrahim kaane ti 1180 siine. 1180 siine. Seydina Ibrahim ri ken palle ya Misira. 1180 siine. Seydina Ibrahim do, a toxo Seydina Isa naxa, 1000 ɲa ni. Parce que 1000 ke me, an pungu 1000. Ken ŋa koyini nanti, ken ŋa xa to ga ra wagadu tarixu be ko, ken ŋa koyini nanti Seydina Ibrahim ga ɲi riini Misira waxati be, a da ɲi soninko ma bogu Misira, soninko na Misira waxati ŋa. Ku hay hino yogo no yi, himbe ga a toxo soron ga dambi jewni katta du yi. Soninkon cehe ɲa ni, i ti hadamaren me a ɲi me maxa ɲa du dangani xonne. Hadamaren me a ɲi an tanna maxa ɲa jegere Musa yi, kebe ga ri yaxen kari nanti ti a le ɲugu sarne. Tarixun damben cu, an ga daga xabila su banŋe. Tarixun ga na koni, i na mani ɲaana, i na isa yene na tarixun posiro ɲa huturni katta du hina. Ku do lemu do kisimaru do koxolinŋu benu ga ri ni ken palle, i ga yaxene do ken tarixu batten ŋa, i ga wutu i ga ho ɲaana. Ho buru benu ga ɲi gano ŋa, i ni wutu, i ni yogonu koyi, i yogonu no ŋa, i ti koyini me, mais i ni koyini do kan sababu ku do ku benu ga ri ni halle, i na du tanga baka ku ŋa. Misali depu, an ga na Européen nun payi, hino yogo na no ŋa i da jongi du yi, i da tifi du yi, na ɲi xalle he. Hi gabe gabe wa no, i da tifi du yi, na ɲi xalle he. O ga digamunu technologie be kamma sasa. Européen nun xalle ta su yo. Mais an ga na Europe hayi, i na ɲaana ko i ga ra tifi, a tifi du yi, na ɲa ko i ku ɲa xalle ga ni. O ga na duna dun bire, xannu ku benu hayo, o gi kono lenki, safandu benu go moxo, o gi dabarini, gollum benu go moxo, o gi dabarini. I su ma bogu Europe xa, i ni tifini du ya. Tagande mbogu minna, tagande ni franc-maçon coro ɲa yi, Bannawul Ahraru be ga ɲi Firawuna nu maxa, i ya ɲi tagande ɲaana. O ga Qaruna nu do ku xisanu benu muku, i su su ni Misira ɲa, ha, Afrique noxo ɲa ni. Xa Européen nu ŋa ni wutu, i na ɲaana ko i ku ɲa ga ra kuncu su dabari. Firawuna nu ŋa xati ŋa, doxotoraxu ɲi no ŋa. Doxotoraxu be, opération ga ɲaana doxotoraxu be de, a ɲi no, a yo ken cu su ɲi maxa, timbante. I ɲi opération nu ndi hoyen cu ɲaana. Ken misali depe, Firawuna nu ŋa hure be ga na kara i ga ɲi yo ke ku benu hana mana hure ŋa. Ku do hure na maxa moti, a maxa bono, hudu na maxa radi, i maxa yiga. Har ko mane doxotoro nun konta, Europe doxotoro nun konta kitana. I konta tunu, mani i tindambe ni. Firawuna nu ŋa ɲi arno i rame ŋa, kire ŋa, na kire ke hana ma hadamaren ŋa, i ga na a hadamaren paten ŋa, an pati halle. Ken ɲitte, a wo ɲaana sababu i na jincu hutu bakan patendi, na hate ke su malindi me na kawandi, xudu lanta xaruno, parce que ken ɲitte a ɲi xudu ndo, ho miso, ku benu ga hadamaren me ɲigana, i ga kabana, i ga kabana i hoye ŋa, i ge ŋa. Har xumbane, i daga nan daga Firawuna nun puru benu ga no, muminu benu ga no, nan daga ni hayi. Na analyse ɲa kamma, ku do i na katina tu, kebe ga ni i konta tunu. Ken ŋa koyini nanti, o ga digamunu médecine be kamma, o ga digamunu tibbu be kamma, a ɲi Firawuna nu maxa nan xaso a ma joppe sasa. Xa an ga na tubabu nu ŋutu lenki, nati xasatan Européen nun kara ŋa, i na su dambi jewnu katta du ya, tarixu noxoni na koyi nanti ku ɲa nda ku ɲa, i ya nda ku ɲa. An ga na, a toxo philosophie n kara wutu, c'est la même chose. Na ɲi xa philosophie, Hérodote da 20 do sino mani me, sino sikki a ɲa xarana Misira, sara bi ca ɲa savant ŋa Europe noxondi. An ga ri xara noxu, an ga ran savant xun kita sere be maxa, Alla nta ɲa na savant ŋa na ken kama baga. Ken ɲa ha koyini nanti, tarixo ga na ko, a yi ti nanti o wa hincu su jongini du yi, a yi ti nanti o hincu su tifini du yi. Non, hino go a na no ŋa kacce nga o do kun naxa, o ga o di tifini me. Ku benu kacce ga nto di naxa, o nta mirini kota bane kota, nanto i tifini du yi. O nta mirini kota bane kota, nanto i tifini du yi. Misali depe, est-ce que soninko no ŋa himbe ga tini ti Union soviétique be ga no ŋa, soninko ɲa na dabari? Jamais. Japon ga ɲi fanka ŋa bira be, Empire de Japon ga ɲi no bira be, est-ce que soninke a tifini nanti Empire de Japon, yuko soninko ɲa na dabari? Jamais soninke nta a tifini du yi. Soninke nta tifini du yi. Parce que mani ya kaccen to do kun naxa, himbe ga koyini nan to do kun nanti nta moxo yogo di. Kaccen to a no ŋa wura ga malini kacce be nan puti da batten ŋa, moxo an kiɲe no ŋa nta no. Ken ɲa nda toxo, o ga ma tifinde ro kundu me naxa. Hoy ke wure heti Tifinde, Balel, kacce ɲani, tarixu ɲana ga sanko ma, o ga n xawa jagana, na yaxe mundu, o ga kiɲane moxon be. Ke ya hay xawsu be, ŋa ɲambulana ŋuɲi, kudo soron na famiye go kita hini yogonu di, ay ti nanti, tarixu ɲani, o na garu ɲa kapame, o gi kono, no, o jagandiniya, jagandana, mangari wara hoy ya kota yogo. Iyo, sasa o na ro digamen noxondi ke ŋa ni Soninkan jamunu ma. Ndi ngara kin digamun jopparu ŋa nanti xoro maxa Mali jamunu koy buruburu. Parce que maniya nga tino maxa Mali jamunu koy buruburu. O na Soninka wawtu nan xoto jamunu ŋa. Boni, o hay sigira be, Soninka wando kiɲa ken cigirai, jamu bane suntano nanti ken jamu anda Soninka wutu, geli geli jopparu na lawara ma ɲameranga. Ken tano, ken jamun tano. Ken ŋureni, o gana Soninka wutu, Soninka wani xolla xorenga, a go su kapame kebe noxondi. Ken ni kara hananga. Kara hillandi, jamunu benu ga Soninkara. Nantanga jamu bane a kitana gelli, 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 alli kota be na lawara ma sasaya. Ama bogu fodi, ado fo makka fu mame, alloga. Kenya wureni, an gana Soninkan jamunun payi, i ga ti nan dangani, Wagadu taxenga, 20 ado jamunu hilli, kun ɲa mare sado silamaxu ngarni. 20 ado jamunu hilli, kun mare silamaxu mpalle. Kenga koyini nanti, déjà ngana maranu mbane hay. Maranu mbane, 40 ado jamunu naxati ya hamma. Maranu mbane, soro benu ga mare. Fan jamunu benu ga mare. Kendo jamunu tananu wano nga kubenu ga ma mare, i ga Soninko ɲeni, i ga Soninko noxondi, gelli gelli, ganne xase. Kun jamunu 44, tuwano ɲille daga na nanti kun jamunu su, presque jamu su gano, a kare na ɲa hillo ma sikko ma naxato. Ma jamunu ku warni kiɲe 80 do halle, jamu. Ke ŋure na ngana tanna, ngara nda ku jatu go do maniya, an gana tanna Soninkan jamu ŋutu lenki na taxundi, o ga taxe kebe noxondi. An ga Soninkan jamu ɲini xabila be noxondi, xempe suntay. Keɲeni ntarni ro jamunu ku détail bane bane, an xawa na ɲa, nga murunde kamma, mais ama timmi maxa. A ga ma timmi maxa, lanta sifa ɲimme ɲana kamma, nanti na sukini détail nga, xa hiyani a gan xawa tuyini, a hiti ho wananga. Xa hiyani o gan xawa tunu. Nga mulana kebe ko na lo kara be jamunu nga, kenni lawatini karo hilliyani. Kun karo hillini kannuyi, kara hananni jamunu ku gari moxon be. Iri moxo, ngadi iri moxo be, xo i gari waxatinu benu noxonti. Kenni hiyu karan mpo hananga. Karan pillandini kannuyi, jamunu ku i ɲa kam moxo. I kare kare kam moxo. Nari na misalu ko kun xadi. A hiti nanti ŋarni Soninkan jamun cu suwa ko. A hiti nanti ŋarni Wagadu maranden jamun cu suwa ko. Ayi, murunde madugu tay hina. Nga kamma, Allah gana ɲa gana ɲeme kota be, ŋarna kini. Soninkan jamunu, ko ngara kara hana be ko. Taxandi hananga, Soninkan jamunu li kam moxo. Soninkan jamunu iri taxu sikki ya di. Ma wonati marhalanu sikki. Ma wonati étape nu sikki. Soninkan jamunu li ke ɲa di. Kun étape nu sikki hananni kannuyi. Hananni jamunu benu gelli gelli Misira taxen noxondi. Jamunu ku ga nonga. Kun jamunu, kun ɲangiri. Firawuna nun pankan ɲankayen fanka be ga ɲi nonga a ga yanka, a ga, a toxo, a ga lampu, kun jamunu giri, nanti xoron daga taxu noxu tana. Lanti susu kona gada, comme nanti na su timmanten ko, nanti kedo, kedo, kedo ke jamuwani, lanti susu kono, boni makkati, nan duguti susu kawmandenga. Xa Allah gana dunge, kun marhalanu sikki be, tapunu sikki be ngadi ko, ma yaxe, ngara yaxe mundu milla wa a susu jamun kitana, marhala hana ke jamun pakana noxondi, hillandi ke jamun pakana noxondi, sikkandi ke jamun pakana noxondi, nan kitana jamun kuko soronda soron nitu. Allah ga misalu benu kinni, misali, na misali bane kini, jamu wage. Jamu wage, jamu nga be nga baga noxondi. Ken jamu wage, manna koyini, nanti, jamu xase ɲani, a giri Misira. Nde ma koni ndiga mun noxondi nanti ndo professeur yogo da me ŋari, Hoy Cameroun ke ɲa ni, n da taxu na masala, a rendez-vous tana wi n da naxa, o ga n xawa na masala hinun kamma, hi gabe gabe kamma, ke ŋa ni soninkon do soro benu ga kuti baka soninkon ŋa killen noxon di. A da digame go kinda, nanti jammunu benu go maxa, kun jammunu har sasa kundu, i waktene Cameroun yere, effectivement. Ɲimme daga, n daga ma kayo godi. Jammu ke, jammu wage ɲa ni. Jammu wage ɲa ni, soninkon ga giri Misira, i ga killen noxon di, jammunu be, soro benu ga kuti bakkiya, i kunna kuɲa di. Xa ŋa tu yere, jammu ke ni wage ɲa yi, xa yere ni xilli kannu, i ti ni dangani Bamelekenu ɲa. Xabila ɲa ni Bameleke Cameroun yere. Ken wure ni ku so, i la silini soninko ɲa yi, i ga ɲaxati xabila tana noxon di, ma ken xabila toxon ga saxi kamma, xo lenki kota ke, an ga na o bangen payi, an ga Sise ɲini Koroboron di, an ga Sise ɲini Fullun di, an ga Sise ɲini hon di, na ɲi xa Sisen payi jammunu benu ga mare Wagadu noxon di ya. Ma Kamara, ma Ture, kundi me tananu, an gi ɲini xabilanu tananu noxon di. Ma hatta Kante, a ken be ga ni, kun be ga ɲi, a toxo, kun be ga da Soso taxundi, Gana kare halle. Kun ga ɲi xaɲaga mare ŋa, Jarusonu palle. Xa an ga na daga lenki, lawatini Malinke ɲimme noxon di, ou bien Mali ɲimme bane he, noxo yogonu wa no, an ga na daga, i na Kante mirini xabila tana, i na ɲi soninke he, alors que contraire ɲa ni, Kante ga ro hoho tana di, a ro ti, a toxo taxe ɲa yi. Xa a la silini soninko ɲa yi, boni Kante jammu be ga ni, a nta jammu benu ga giri Misira. A dallen ti maxa. Xa jammu wa ni, a ga jammu hanon di Wagadu taxe noxon di. Boni, n ga da Misiranke be, n ga da Camerounenko be ko, professeur Mathias, Eric Mathias, a ti n da ŋa ni, jammu Kante a kite Kanta kare ɲa di. Jammu Kante a kite Kanta kare ɲa di. Kanta kare, jammu ke giri geli no ɲa yi, a ga jokki. A ga sabati nanti Kanta, a wa Wagadu kane. Ken payi misale go n ga kinni. Bon. Ke hay étape hana ŋa jammunu benu ga giri. Na ille misalu hilli me kinni, ma misali bane. Misale, Jammu Darame. Manni n ga ra Jammu Darame wutu, n da Jammu wage sababun ko, sabu be ga da toxo n ga ti Jammu wa na ga giri, a toxo Wagadu, a ga giri Soni. Boni na sababu ɲa soro benu ga, ku benu ga yere do killen ŋa, Jammu wage toxo kundi, a ga ɲa ga n paxa giri Misira ga n kite, Wagadu taxe ɲa di, o ɲa ɲini Wagadu taxe bane, o ma ɲa ɲini Cameroun yere, o ma ɲa ɲini Tchad, o ma ɲa ɲini noxu tana, xa wa noxun tananu ŋa. Jammu Darame n da wutu do minna yi, ɲimme daga no binun banŋe, n di xannen xara, n da xa su sikki ɲi xannen xaranŋe ŋa. Jammu Darame maxa, Jammu Darame maxa, i ga tini kebe da Kanji, i ga tini kebe da Fadiga, i ga tini kebe da Mahasi, ken ŋa n to ku maxa, i ga tini kebe da Danglawi, ken ŋa n to ku maxa, har sasa, xa ku jammu xoro wa no ŋa. Ku jammu xoro wa no ŋa, i wi maxa. Ho sikkandi n ga ra ni jammu be ko, ken pay Jammu Jaxite Kaba. No binu maxa har xumbane, Jammu Jaxite Kaba, a wi maxa. An ga na daga xar o banŋe, Jaxite yogo na ɲonto daga na katta Fullun banŋe, ou bien i na jonto katta xabilanun tananu ŋa. Xa, ku hay jammunu ay, jammunu benu ga giri Misira, dalle nga sabatindi nanti, parce que i batten toxo, i toxo battundi no ŋa, i wo, i maxa yogonu so, jalo killen noxondi, ken ŋa koyini nanti jammunu ku, i giri kuwani marhala hana ŋa, jammunu hana be ga kite, jammu ga kite marhala hana be di ken ni ke. Ku benu ga giri Misira nalli. Mati ku bane ni, xa ku hay misalu ɲo ga da misalu be kini. Jammu wage, jammu nga gabe ɲana noxondi. Boni n ga na daga tarixu gumun banŋe. An ga na tarixu gumun payi nanti, i ga tini Soninko ga tini kebe dangani wago, koni wago ŋa. Presque an ga na tanna jammu wage, a hiti nanti wage bane be go maxa ke ɲa ni wago bane. Non, an ga na Soninkan xanne wago, tarixu gumun daga nanti presque jammu su ga mare Wagadu. I wa su jaatene nanti wago ɲa ni kuy. Jammu su ga mare Wagadu, i wa jaatene nanti wago ɲa ni kuy. Ke hay marhala hana ŋa, étape hana ŋa jammunu limoxo. Étape hillandi ni kannu. Étape hillandi ni jammunu benu gari. Jammunu benu gari Wagadu taxen noxondi. Jammunu ŋa no ŋa, jammunu ku, Hi yogo wa ɲa Wagadu noxon di, jamunu ku wa saxu ken ŋaxati ŋa. Hi yogo wa ɲa Wagadu noxon di, jamunu ku wa saxu ken piya. A kawa soro yogonu kamma, soro benu ga bo kun noxon di, a kawa kun kamma, a ri ɲa jamun ŋa soro maxa. Kun jamunu i yi misalen kono, yelli sahanten ni ba, lanta sabatindini nanti i ga ra kubenu ko, i sabatinten ni, mi sabatinte ti. Xa jamunu ŋa no ŋa, kubenu ga kite Wagadu taxen noxon di, nari ta misalen ŋa, kun jamunu yogonu toxonu ɲani. Seren toxo ɲani, sere ke toxo ɲille, na li kawa, soro benu ga bagadi, magarni, a jamu ngarni ware, a toxo nga toxi kamma. Misale, Wakane, sasa Soninkan jamu ŋa no Wakane. Xa Wakane ni koy, Wakane saxo, a ken be ga ɲi tunkan ŋa Wagadu noxon di. Jamu ke ni saxo ɲa yi, soro benu ga ri a ken palle, i ti dangani Wakane, mayna i ni jakkindi toxo ɲa, i na ti saxo Wakane. Ken saxo Wakane be ga no ŋa, ken Wakane ri ille, nan kuti baka saxo ŋa, na jamu ɲimme bane, a ga kawa soro yogonu kamma, i na ti kuda Wakanenu, i na ti kuda gani saxonu. Ke hay misale ya. Nda simma, Sise xare si, an xo tuyini noxu su, xa jamu ŋa Soninkara lenki noxunu ŋa, i ga tini dangani xare si bane, i nta Sise kapay, a xo Sise xare si, xare si ni jakkindi toxo ɲa, a ga saxa kamma, i ga ra yilla na ɲa hoye ŋa. Ke hay, misale yogo kara ŋa, ma na Sumanguru Kante hoye ŋutu, sasa an ga na daga, noxunu yogonu, soro yogonu, i nta tini jamu ni Kante, mais i tini jamu ni Sumaworo ay, Sumaworo ga ɲi Sumanguru Kante, mais toxo ɲa yi, a jamu ni Kante. Xa i da toxo ŋutu na ken xa kawandi du soron kamma, na ɲi jamu ŋa. Ke hay misale yogo yi, jamunu yogo na. Jamu Ture. Jamu Ture, a sabati tarixu gume yogonu banŋe nanti Jamu Ture, Wagadu ga ɲi i waxati ŋa bire be, jamu kundu ma ɲi, xa Wagadu taxen palle, fankan ga taxu i ga da, kurelemu ga taxu, kurelemu taxandi, taxandiranu ɲa yi. Kun kurelemu benu ga taxandi, taxandiranu ŋa, soro ɲi no ŋa ku benu ga ɲi, i ga ɲi i tini dangani Sigumu. Hoho ga ɲi Sigumu noxo ŋa. I da jamuno toxo ɲa ɲi kun ŋa, i ga ɲi kun xilli Sigumu ŋa. Soro benu ga ɲi no ŋa, kun ma ɲi Sigumu wa, mais i ga tini ku benu dangani xo komandonu, ku ɲi Turu ɲa yi. Boni gajaŋe ŋa na, i ga na tu nanti lasame ŋa gajaŋe be di, i ga ɲi soro benu dengene, komandonu ɲa ɲi, i ga ɲi girindini, i ga yanqana noxu ŋa na daga gajaŋe ɲaxe bagandi, ken palle nan ca gerni. Sere su ga ɲi ken kure noxon di, ken groupe noxon di, ken jama noxon di, i ɲi ku ɲa xili nanti Turenu. Ken Ture a ri ille na ɲa jamu ŋa nan kawa soron kamma. Sama ŋa no, waxatinu, i ga Ture ɲaxaren xilli, Jamu Ture, a yaxaru manu, i ni xiri nanti Samanu. Xa i ra wa ɲaana jakkindi toxo ŋa, i ga tini Ture Sama. Ken Ture Sama, manni ga da ɲa jakkindi toxo ŋa, tuwano, a toxo sere xase ni dangani Ture mbutunte ɲa ni Sama ŋa. Ken ɲa ni, i ga na ta dangani Ture Sama, ken ŋuren Ture mbutu. Nanti xadi, a yille tininda xadi, a kama ɲille tininda, nanti Silla, a do Sama, a xo i susuni bane ay, Ture Sama, a do Silla, i susuni bane ay, a xo Ture mbutunte ɲa hay Sillan xay xadi. Kuwa hay misaluwa, étape hillandi ŋa, jamunu benu ga kite Wagadu taxen noxondi. Ku bane he, a gabe, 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 gabe ɲana no ŋa, bono ga da ko moxon be, o ti 40 do jamunu naxati, ke ɲa ɲi a ga recensé, ke ɲa ɲi a ga jate, xa waxati nga kiɲe, jamu bane su, jamunu tananu li, jamunu tananu li sare, go ken noxondi. Ke hay, étape hillandi ŋa. Étape sikkandi ni kannu, Soninkan jamunu ŋa. Étape sikkandi ni jamunu benu, jamu kara do nga ɲa jamu ŋa. C'est-à-dire, jamu ɲa ni, jamu kara do nga da batte, a jamu kara do mbogu jammaxu ŋa, jamu kara daxu ŋa, Na liɲa jammu ɲimme soronga Madina yi. I ga ra ɲa jammu ŋa. Nda me misalen ko xo Wakane, i ga ɲi Wakane ɲaana jakkinde ŋa saxon dangani, a ga ri ɲa hoye ŋa jammu ŋa. I ga ɲi Xaresi ɲaana sisen dangani, jakkinde ŋa, a ga ri ɲa jammu ŋa. I ga tini Jawara Dikko, Dikko ga ɲa jammu ŋa. Kundi me tananu i gabo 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 ŋa no ŋa. Jaabi Gasamma, Jaabi ɲi duran jammuyi. Ba, hari ga ma ɲi duran jammuyi, soro ŋa xili nanti da Jaabi, soro ŋa xili nanti da Gasamma, xa ŋa na hay jammundi jammu kara do ɲani, i ga bugu me di. Kumme gabo gabo ŋa Soninkan xannen di, Soninkan jammunu, i jammu kara do ŋari bogu jammu kara da ŋa, na ɲa jammu ɲimme. Ke ya hay étape sikkandi ŋa, Soninkan jammunu benu, i ga ɲi o maxa, i ga yille na ɲa, a toxo i ga dangi, Soninkan jammunu ga dangi ti killu benu wa, na lawra o ga sigira be sasa, ku jammunu, ku étape nu sikki ya ni, ku taxuranu sikki ya ni, taxura hana ku benu ga giri Soni, taxura hillandi, ken ni, ku benu ga kite Wagadu taxen noxondi, taxura sikkandi, ken pay, jammu benu, i jammu karadonu benu ga ri na jammu ŋa ken palle, mi ga kuti bakka me. Kuwa hay étape nu ŋa, Soninkan jammunu ŋa, xo n ga da ko moxon be, ke be ga ni kutte ŋa, ku do nan kati na jammunu kusutu nanti ke étape su yi, kan jammu ɲi no ŋa, ku étape nu sikki ya, o na ri digamu ken kamma, Alla duŋen kamma, n jagande ŋa na ɲeme birabe, ti Alla duŋen ŋa. Ke ya hay jammun kara ŋa, o na ke laxen texere, o na ri ro Mande kara ŋa. Ke be ga ni o masalan kitte fillandi ŋa lenki. O na ri ro ken kara ŋa, n ga ke be kono, ken ni ya, an ta gilono bo na defonde ɲa ɲa no kondi, siri siri ŋa, parce que an ga na tanna Mande wutu, a xoro xore ɲa ni, a digame o gabe gabe ɲa ni, boni kitabu gabe ga sahe Mande kamma xempe sunta i xa, na defonde ɲa. Yo, o na ro Mande noxondi. Mande, na wuta toxo ŋa, Mande a bogu ma de ɲa di. Ma, Maninkan xannen ŋa, tunka. Den, lemme. Ken pay tarixu gumu benu ga da woro ki karay, i ga da ke be sabatindi, ken ɲa hay ken ŋa. Ma den, ken pay xoyi tunkan lemme. Toxo keri kambire, gelli gelli Wagadu gi waxati ŋa birabe, Mande wa no ŋa. Mande ma xempe, a ma joppe Wagadu taxe ŋa. A ma joppe Mande taxe ŋa. Gelli Wagadu waxati, a wa no ŋa. Manni nga ti a wa no gelli Wagadu waxati, boni Wagadu ga ɲi waxati ŋa birabe. A ɲi noxunu ɲa taxundini, fankan noxondi, a xo sasa, jamaane noxondi, région ŋo maxa do cercle ŋo maxa moxon be, Wagadu waxati ŋa, a ɲi kundu ɲa, xo n ga da ko moxon be nan xaso, organisation ɲi maxa, siri, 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 sirin xani mene. Ken ŋureni noxunu ɲi no, ura, hoy, a toxo empire noxondi, noxunu ɲi no ŋa, noxunu ku, noxu su di toxo. Ken noxu su di toxo, Mande ɲi ku ɲa di. Tunka ŋa ɲi i wure taxana yogo walla dagana no ŋa, xo sasoro ga ken xili nanti gouverneur nu, a gi wure taxana yogo walla dagana no ŋa, no ŋa ɲaana ken maraye ŋure. Ken Mande a wa no gelli Wagadu gi waxati ŋa. N ga mulana kebe ko, ken noxu yi, ken ni na koyi nanti, Wagadu kare, a da ɲi Mande ɲi région yogo yi. Na isara ɲa katta ho yogo yi, na kori katta ho yogo yere, na koyi nanti Wagadu ga karni. Hino yogonu ɲi no ŋa, noxu horo yogonu ɲi no, ku ɲi taxen noxondi. Wagadu ɲi kun noxondi, Mande ɲi kun noxondi. Soso ɲi kun noxondi. Xaɲaga, bo nan na Soso do Xaɲaga ni surono meya. Gajaga ɲi ken noxondi. O ga ta kururu be mukku. Tukuleer. Tukuleer i ga ɲaana xo nanti fullun baane a xalleni, fullu baane xalle Soninko ɲa noxondi a na xane ɲimme me a di. Boni, o hay xayi taxi kebe di me, waxati ɲa Tukuleer ɲa ga xoro ma ga kiɲene, Tukururu be ga konni, a ɲa ga xoro ma ga kiɲene no ŋa. Sadin bica dangi ke noxu yi na xawsu yogo ŋuɲi na a toxo, parenthèse yogo ŋuɲi, parenthèse ke ni kanu yi. Nanti Tukurur. Soro benu ga kahu murabitunanu ŋa. Na Wagadu gaja, na Kumbi kara, na lo Kumbi, Tukururunu ŋi ti. Boni Murabituna nun gari, i ga ɲa mulana fankan ŋutu, i ga tini kebe dangani allié, i da ke ɲaɲa. Na soro mundu soro benu ga kapiya. Tukururu ke, fullu ɲi, fanka ɲi fullu maxa, a Soninko ɲa noxondi, i kahu Murabitunanu ŋa, na Kumbi gaja. Boni, a waxati nda ɲi fanka lemme su ga ɲi no ŋa, an ga Wagadu wure, a ɲi saga lenki ni Wagadu wa. I ku ɲi ga barake ɲa yi, i kahu Murabitunanu ŋa, na Wagadu gaja, ma Kumbi ga xenne. Ken payi, ŋa ɲa mulana Xawsu be ŋuɲi, na koyi nanti, ku wano, parce que i digame ŋarni halle, Mande noxondi. Soso ɲi no, Soso halle, Wagadu Kumbi xenu halle, Soso yangiri Murabitunanu ŋajaŋe ŋa, kudo nan katina, fankan cagandi baka, Berber, Arabun Berber nu maxa. Mande ɲi no, Mande do taxe ke ɲa ga latu honne. Murabitunanu gajaŋen noxon ŋa, Mande maradi sirin ŋa. Mande rono minna, Wagadu, Soso ga da Wagadu raga. Murabitunanu ŋa waxati be. Sasa, Soso fanka, xasatan nati na wutu Sumanguru Kante, a ken ga miri sasa nanti, Wagadu ga ɲa ga da maray xase be ɲa, noxu su mara, mina susu kawma meya. Ken xa da ɲi Mande tunkanu, i kun ŋa xo i ga kuti baka, Murabitunanu maray noxon ŋa moxo yogo di. Ken ga ɲa, Sumanguru gajaŋen do, Mande hay ke ɲa yi, ma ga ri ni Mande raga, na Mande ro dure, Mande ga ro na ken marayendi, a ro noxun tananu ŋa. O ra nta Mande xisan kono, o ga ma dangiti ke ɲa yi, parce que Mande me taxen parni ɲa, Sumanguru kalle ɲa, n palle ya. Ken palle gajaŋu mani me su ɲa Mande do, Sumanguru do Mande soron naxa, xasatan ku benu ga ɲa mbulana, fankal n cagandi kata Mande ken palle. Xa a ho Usma katina na kita. Ma Sumunjata ga ri ni ken palle. Sunjata ga Sumanguru gajaŋana. Sa do Sunjata bica Sumanguru gaja. Datinu yogo na no ŋa muhimmu jiddan, tarixunu ɲa ni, o ga n xawi tunu. Kun tarixunu ni kannuyi. Tarixu hana hana. Mande ko gabe, seren gabe Mande, i ga ro silamaxundi waxati be, ken ɲa, n pay Mande ya kono, ha, silamaxundi waxati be, a ɲa sa do Murabitunanu biccari. Ken ɲa 4000 50 sine. Maninga ke kono. Mande Soninkanjamu n po gabe be o ga ŋalla Mande lenki ga tini dangani Mande modinu. Mande mori, Mande mori. Sise Mande mori, Berete Mande mori, i ga jamu su kono, Ture Mande mori, a na su muku ke waxati ya, parce que ke waxati ya ni, Soninko benu ga ro silamaxundi, i ga giri katta dawa ŋa na lo Mande noxondi, nan canke Mande noxondi, ken palle na ɲanxara gana, kebe gani katta Bamboxu ŋa, kudo na xirindi katta dina ŋa, ke hay sine ŋa, sine be a ga jate nanti seren gabe gabe lo silamaxundi, Mande noxondi ke. Ke hay, tarixu hana be, a toxo dati hana be, nga kono. Hillandi ŋa ni kebe, Sunjata do Sumanguru gajaŋe nga xumbu, boni gajaŋe ke ga kono, gajaŋu ku i ga kono, i kono moxon be, a xo gajaŋu ku ɲa ma tumu, ɲerundi ɲa ni, Sunjata ga kati Sumanguru dangani. Sa do ken kane, Sunjata, i ga tarixu gume yogonu da Sunjata deŋe nanti a daga Mosinu ɲa banŋe. Xa tarixun po gaben da sabatindi nanti a daga Soninko ɲa banŋe. Manni i ga da sabatindi nanti a daga Soninko ɲa banŋe, pour que i ni dema i ga Sumanguru gajaŋana moxon be, parce que Sunjata kure lemu, tangana taxandi sikkoy, taxandi hilloncu ɲi Soninke ɲa. Hilloncu ni Soninke ɲa, ken ni bane, i ku tarixu gumu hano daga ro ke ŋa. Tarixu gumu benu ga da ken sabatindi daga i ho hanani ke, dalli hanani ke ŋa. Dallu hillandi ni kannuyi, i ti Sunjata ga n daga Mosinu ɲa banŋe, Mosinu ga da Sunjata dema, gajaŋen noxon ŋa. Sunjata fankan palle, a do Mosinu ɲa ni fankan mare ɲaana. Xalla, Sunjata do Soninko ɲa da mare ɲa, i fankan noxondi, har Sunjata daga halle, Mande maren toxo Soninkon do, Maninkano do Soninko ɲa kitendi. Ke a hay kun dalli hillandi ŋa, kebe ga koyini nanti Sunjata, a hoyini, a toxo, a fankan giri ti Soninko ɲa. I dalle sikkandi ni kannuyi. I dalle sikkandi nda koyi nanti Tarixu gumu yogonu daga nanti Sunjata ma ni soninke ɲa yi déjà. Amma ga ni soninke ɲa yi, gella an ga na demandana mundunu su, an ga ra tu nanti n paban kara lampuno ŋa, an daga na an man kara, an ne gan kara ku ɲa hande mana, kunda dalle, ke ɲa dalle hillandin ŋa, nanti Sunjata a daga soninkon banŋen ŋa, na sababu ɲa, parce que a ne ga no ni soninkon ŋa, ken ni bane hillandi, a da ɲi dinan canki soninkon maxa nan xoto maninkanun banŋen ŋa, a waxati ŋa. Sadi Mbica dangere na xawsu buccinne ŋuɲi. Tibawun a ga na, tibawun ube hatta arabun kara. A ga na tarixun kara waxatinu na huyino gunu ko nanti ti katiro silamaxun di ke waxati ya. Par exemple, même Sunjata waxati ŋa, i wa ti nan dangani ti Sunjata do Sumanguru Gajaŋun panon do ntu dangi na ɲi islami ma ɲi Sunjata yi, ken palle a converti ɲa ɲa islami ŋa, islami ŋa. Ke noxu yi, ke be ga ɲaxatini maxa. N parni ke ɲa ko, ken ni mani ɲaxatini maxa. Nanti, parce que ganni gajaŋu ɲi, gajaŋu hilli ya yi. Fankan mundunde, a do i ga ɲi ke be xili nanti jihadu ŋa. Ganni, sere be ga na gajaŋa na kundu ŋa, fankan mundunde ŋa, ken na ɲimme gajaŋe ɲa. Xa sere be ga na déclarer kota be, nanti sasa, n ga gajaŋe su ɲa na su ni jihadu ɲa yi, ken kota ŋa, i ku tubawunu ɲi ken ɲa jaatene, ma hatta arabu ɲimme ɲi ken ɲa jaatene, nan ta kama lo silamaxun de, na ɲi xa gelli ken kane islami ɲa ni, Sunjata sare silamaxun noxo ɲa ti. Sunjata a sare silamaxun noxo ɲa ti. Parce que o hay, n paxara dati be ko nanti mande, jaman lo silamaxun di ken ŋaxati ŋa, Sunjata xa habankara, i ɲi mande kamuranko ɲa ti. Bon. I kun, Sunjata engagé. N ga ra mugu, a toxo tarixu shafahi ŋa noxun be, nanti Sunjata ga ra katta i ne ga no, nanti sasa ke xari n deman nan gaja. I ta dangani, o ra nta n demana, parce que o kun ta gajaŋe ɲaana ke be ga hiti jihadu, nanti fankan gajaŋo nta xa ke ɲaana. Ke ɲa ni Sunjata ga engagé sasa, nanti sasa ke ɲa ga ni, i gajaŋe ɲaana, ko i ɲa yi, jihadu ɲa yi, parce que Sumanguru hiti islamiya déjà, a waxati ŋa. Dallu sabatinten nta yi, parce que n da ŋari kitabu tana do ku be nu ga koyi nanti, a ɲi islami ɲa ni xa a bara murabitunu ɲa marayen ŋa. A ga bara murabitunu marayen ŋa, ke ɲa ni kun ga titino, islamiya hiti, parce que a bara murabitunu ga fankan wutu. Yo, ken xa, français nu ce, il reste à vérifier. Bon, maintenant, n ga kudo na maxa bugu digamen noxondi, n ga ɲa mulana kebe ko tanni ken ni, Sunjata deme ti soninko ɲa yi. Sada a bicca, gajaŋe, gajalagaren bicca ɲa, gemu xannu wogonu dabari. Kun gemu xannu, kun ɲa hayi, i ga tini kebe dangani, la charte du Mandé, ma kurukan fuka gemu xanne. Ken kurukan fuka gemu xanne, a ɲa kancine. Boni n pay tarixu ɲa di, a ga ɲa sine be, ke ɲa ni 1222. Sine 222. A ɲa ke ɲa yi, an ga na hay xarnu miladi ŋa. Gemme ga ɲa, nan ton taxu, o gan xaw bakati himbe no. Ken kurukan fuga gemme, n ga mulana ishara ɲa katta kebe yere, an ga na kurukan fuga ran ken gemme hay. An ga hoho kono, i ga tini droit de l'homme. Na hadamarenmun pakkun tanga. Na liti maren do tenkuyen ŋa, a su su wa noxondi. Déclaration des droits de l'homme be Nations Unies ga da ɲa. An ga na charte de Mandé wutu, an ga hinu ɲini ken noxondi, 1222 ɲa yi, han? Parce que, alors que droits de l'homme, déclaration des droits de l'homme a ri kambre, guerre mondiale, deuxième guerre mondiale n palle. Ken ŋa koyini nanti o soro xaso benu ga ɲi no, i da hi ko, i ku i miri hinu kamma, hinu benu, kamo mani me sine soron kutu ŋarini miri kamma. Ken na o fankanu ɲa koyini, nanti o dan ke waxati ya, fanka ɲi no ŋa, soro ɲi no, i famunte ŋa ɲi, i ga tu hinu ŋa n xaw bakati killu be no. N pay misalu de pumbane a kinni, kurukan fuga, hoyen kamma, i ga da kubenu ko. Gemme ga ɲa, hinu benu kamma, nanti ti i n daga ti kun ŋa, sere su benu ga no, sere su ga meɲen kota ŋa, an nan katina kun ŋa respecté. I ga da kubenu ko, n pay article ni yogonu kono kun noxondi, a ga na tu. Article ni ku yogonu ni maniya. Yo, saren bicaru article ni ndi, gelli sere be ga na lahi ke timmanten ŋa, ti France banŋe a xarawa kitana, Yusuf Tata Sise kitaben noxondi. Yusuf Tata kitaben noxondi, a su timmanten ŋa ŋari quoi. La charte de Mandé, do nda simma a toxo keni, d'autres traditions. Kartalanda kitabe ke dabari, France, a ga na mundu ti France banŋe ŋa, a xarawa kitana. Yusuf Tata Sise kitabe. Ken pay, charte de Mandé, hoynu ŋa ɲa kubenu kamma, gemmu ŋa ɲa kubenu kamma, Nanti sere su ga me ɲiranŋa, sere su n xawana, ku yogo, ku benu ga koni, i respecté, sere ma xawana, i xemparandangedi. Iyo, ke ya hayi, sartunu benu ga koni, sartunu ku gabu gabu ɲani, mande gemu xannen noxondi, kebe ga koni, i gabu gabu ɲan koni. Misali deppu, ken pay kannuyi, i ti mande gemu xannen noxondi, yonki su do biren xawa. Hadamar me su gana do biren xawa, ken ni hoyi. Sere nta hasu sere. An ta gilli na yaxinu sere nan ta nan pasayi. An ta gilli na yaxinu sere nanti an ŋa wure. Ma a wa ŋure. Ken pay i ga da hinun ko moxon be. I maxen pe ken bane, i da hinun taxandiya. Ka hon bire moxo. Yaxun ɲan moxo. Hadamaren maxu ŋa n xawa dagana moxon be. Mare ŋa n xawa ɲana moxon be. Sigira su ga n xawa sere su da moxon be. I ya ga miri ke ya 1222. Ken palle, Européenu limmi da yi 1945. Kamo tumi sine, ma kamo tumi do ho sine halle. O ku kisimanu do xoxonu, i ku miri ke gelli gelli ke waxati ya. Na liti ke, ke ya hayi sartiya, gemme ŋa ɲa kebe kamma. Soro benu ga ti o wa Sumanguru, wa kapanga Sunjata na Sumanguru gaja, i do Sunjata, i gemu i taxu na gemu ke ya kamma, ku do nan katina Sumanguru gaja. Soro benu ga ma dunŋe ti ke yi, ma soro benu ga jokki do Sumanguru banŋe battenŋa, i kun pay karata nay, i kun xa, i kun pay Sunjata ri soro ɲa gajaŋana. 1222, Kurukan Fuga taxe ɲa ke ɲa yi, gemme ɲa kamma ke ɲa yi, i ga jokki do gajaŋen ŋa. Xa gajaŋen jokki, na la warama kanbire, na la warama 1235. 1235. Gajaŋe be ga ɲa Kirina, Kirina sasa n xawa nan kite noxu be, Kulukoro mara ɲa ni Mali noxondi. Gajaŋe be ga ɲa Kirina, Sunjata harini, Sumanguru Kante a harini karano ɲa yi. Sumanguru Kante ga kara bire be, taxe gemme ŋa ɲa, taxe ŋa i ga to xoron cetu giden kamma, i ga sudu Kirina giden kamma, na ngemu nan sasa ke, xorona Sunjata ɲa tunka ŋa. Sunjata harini ɲa tunka ŋa ken kota ɲa yi. Ken palle na ɲille, i ga ti noxu be da ɲani, a ga kitene Lajine ŋiɲendi sasa, ken ga ɲi Mande noxondi ganni, no garini ɲa wuti, na ɲaxo, capital Kurumba, Mande dangani, ken ŋureni, Wagadu xibare, a harini lampu yere ya. Xa Wagadu xibare, a lampu, xa ma ɲeme. Manna ga ma ɲeme, parce que wura yomu tananu ɲi no. Soso xalle ɲi no, Sumanguru ga ɲi kebe i mankaxu ŋa, ke ɲi no ŋa, wura yom de Gajaga ɲi no ŋa. Wura yom de Xaɲaga, ke ɲa hay Soso ke, a ga ɲi no ŋa. Wagadu ɲi no ŋa, wura yom de Wagadu, bucine be ga ɲi no ŋa, nara hay taxe be sasa, a ga ɲi ken noxuy. Ken kun ŋa no ŋa. Sunjata hay mani ɲana, parce que manni soro ŋa nta Wagadu kare njatene ke datiya, alors que xa Sumanguru kara ke datiya yi, Sunjata ɲa tunka ŋa ke waxati ya yi. Xa i ga ri na jate kebe me mey, ken ni, i ga tini kebe na 1240, 1240 sine, ken ɲa hay jatene xo nanti Wagadu kare pew pew. Parce que manda toxo ken ga wuti na ɲa Wagadu kare ŋa, Wagadu ɲame ŋa pew pew. Parce que ken ɲa ɲa Sunjata fanka ŋa kiɲe, Soninkara, presque Soninkara noxun cu yi, soro benu fanka bucunu ŋa ɲi maxa, wura yomunu ŋa ɲi maxa, a di ga gemu xanne di nanti sake fankan na ɲa maxa. O wa toxo noxu ke, kube, noxu be go mare ndo wa toxo ti ke ŋa, xa fankan na ɲa maxa, ken cu ɲa 1240, 1240 noxo ɲa ni, ken ga ɲa, ken ŋureni sasa, a xo fanka bucini su ga ɲi no ŋa, a suro Mande mare noxondi, ken ŋa xati ɲa. A suro Mande mare noxondi ken ŋa xati ɲa, a ga nta Tokururu be o ga da ko, parce que ken ɲa ni ŋa ta digame ŋarini halle. Tokururu ke, a ken ɲi fullu ɲa ɲa i mankaxu ŋa, Soninko ɲa noxondi xa fullu ɲa ɲa i mankaxu ŋa. I kunbenu ga kahu murabitunanu ŋa na Wagadu gaja. Ma, Sumanguru do Sunjata gajaŋe, i ma kahu Sumanguru wa, i ma kahu Sunjata yi. I ma ro gajaŋe noxondi, xa i toxo ti fanka ŋa. Gajaŋun parini giri ken palle, Sunjata do i naxa. Ma Sunjata i me ma lagari i ragana ni kahudu. Xa kubenu fankanu benu gari Sunjata halle ma, tunkanu benu gari Sunjata halle, kun ŋarini no laga na kahudu na ɲaxo Mande yogwani. Boni, Mande joppe minna yi, Mande joppe Mande ga ɲi taxe bucine be diya. A joppe a ga xorno honne honne, Soninkan no ndafu benu ga ɲi no, na kun kafudu. Nan cetum lagaru ŋa ma kammu ŋa, i ga ti nan dangani ma, Mande lagari, a do Fes, Fes be hay Maroku, kun ŋura yomun kempe ŋa ɲi noxu be. A do ku ɲa ɲi gingini. A do ku ɲa ɲi gingini, Ma waxati yogo ga ɲa yimme, i ga kono nanti a toxo i ga ti himbe dangan échange diplomatique ɲi do me naxa. Lettre ni ɲi do me naxa. Ke hayi a toxo, mande ga ni i fankan kitanan kiɲe waxati be. Ama ken pay non xay, an ga na kimba kambangen pay, waxati ɲa, na wutu o ga Tombouctou do Gao be kono, jenne, a susuro mande mare noxondi, ma na lawara ma royaume de Kano, kata Nigeria do Niger do Tchad frontière mbangen ŋa. A xoro nan kiɲe ke su yi. Wure dum bangen ŋa na hayi, ku royaume nu benu ga ɲi no, Mossi, royaume de Mossi. Nan daga wara ma kata Burkina do Bénin frontière ŋa, royaume de Dahomey, kuncu su, accord ɲa ɲi do mande naxa a waxati ŋa, i ga saga lenki ni mande ku do gajaŋe na maxa giri i do me naxa. Ke ya hayi, Sunjata waxati ŋa. Na wutu kanbire, Sunjata fanka, sine 2000, nanti sine 2030 a do sino 5, Sunjata haxara fanka ŋutu ke ɲa. Sunjata wa ri ni fati ken palle, a ri ni fati kanbire, 2015. A fati moxo, tarixu nda hillo kay. Tarixu hananta toxo jiɲadi. Tarixu hillandinti hoy ɲaɲino ŋa xo sine su ɲaxa ɲiɲana, mande taxe ɲaxa ɲiɲana ta bane. Ke mande taxe ŋa, i ɲi hoy flèche nun do bunanu nkatta, nanti mexenda kita ke ɲadi, a ga fati. Kancine, 1255. Ken ŋure na ŋa tanna Sunjata fankan payi, a xo a ra 20 sina ɲa fankan ŋa. Xo n ga ra ko moxon be, o wa ke résumé ɲa ɲaana. Sunjata fankan palle kolli. Sunjata boguno, kebe gari i ti Masawule. Masawule alli Sunjata halle, Masawule taxu fankan ŋa, 2015, Sunjata fatiyen palle, na lawara ma, 2075. I ga tarixu gumu ga ri kara be ke nanti Masawule halle, i kunda ko a jate nanti Masawule, coup d'État ɲa ɲa Masawule. Konda coup d'État ɲa Masawule, Sakura nda coup d'État ɲa Masawule, parce que Masawule xalle ɲa, coup d'État ɲa ɲa Sakura, i ga kono moxon be, a ken, a xo mukke yani mande noxondi. Xa, makati nan kiɲa tarixu ŋa na sababu, a lasilintu, a giri do minne koni. Xa ke ɲa nda fankan ŋutu Masawule halle. A xo a kenda sino 15, a ra ke ɲa fankan ŋa, na wutu 2085, kata 3000 sine. Sasa, Masawule halle, sere tana warini, mande mare noxondi, soro benu ga jatene, nanti soro importance ro ɲani. I katina xo ɲa mande noxondi. Ken ni koy, i ga tini kebe dangani Abubakar Sani. Abubakar Sani alli ke halle, Sakura halle, Abubakar Sani taxu fankan ŋa. Nan tara fankan récupérer Sakura maxa, 1200 nanti 1300, a ken da fankan ŋutu ke ɲa. Sere be ga ɲi, Français nu ga tini sere be dangani, soro be dangani ambitieux ni, a ken ni ke ɲa. Bona ke ɲa li fankan ŋa, a ga ri fankan ŋa, a ti hinga moxon be, geji ke be yaxe ŋa yi. Parce que a xa a da sino ku presque a ma dalla siri ŋa, parce que a da sino ɲeri me, ma sino tummi me a ɲa fankan ŋa. A ti i ke na mulana geji ɲaxen pa. O hay kanbire, o ga waxati ke be kundu ken payi, sine 1300. 1300. O hay ke ɲa yi, a ga taxu fankan ŋa, a ga sasa ke i ke mina geji n xenpa, a na batonu girindi, na kuren girindi, na kahudu batonu ŋa, na jillaga. Ken Abubakar Sani, a ga da, sere be ga ɲa batta maxa ŋa ken ŋaxati ŋa, ken payi, i ga tini kebe dangani Kanku Musa. Kanku Musa ɲi a batta maxa ŋa. Tati Kanku Musa da sino hilli, a ga min ŋari. An na ɲa tunka ɲi konŋa. A daga tarixu gumun da soro benu ga safandi ken ŋaxati ŋa. I ma ɲa tu nanti a toxo a ni a na minna. I da jaate nan ta kara. Ken ɲa na an ga na ken kalle mundu, i na ti ta kara Océan noxon di. Mani ga ta kara Océan noxon di, parce que a daga a maxa sage na li. Nga mulana kebe, a do kebe xence me yere ken ni, i ga Christophe Colomb be kono, i ga tini kebe hinanda Amérique découvert déjà. Bon, nda simma Christophe Colomb nga ma sanku, a daga Amérique 1400 palle ya. Christophe Colomb ga daga Amérique 1400 palle, alors que xa ke daga 1300. Ke ŋureni, kame sine, a yan daga Christophe Colomb kane. Xa a ken daga a ma sage a toxono. Manda ken sabatindi, parce que a ri sabati ken palle, nanti Christophe Colomb ga daga na no ŋa, a da hatambinu ɲi no ŋa déjà. Ken ni bane, hillandi kun patambinu benu ga ɲi no silaminu ɲa ni, ke ŋureni, kun coro ɲi tini, i kun giriti, koy ɲa, Afrique ken xanna bange ɲa, ke ha sabatindini, nanti Christophe Colomb hiti sere hana ŋa sere be ga da Amérique ŋari, mais Abubakar Sani a di i kuren na Amérique ŋari, xa i toxono, i maxa sage na li, ma Abubakar Sani ken ga kallano. Abubakar Sani halle sasa kolla halle, Mansa Musa la halle, i ga tini kebe dangani, Kanku Musa. Kanku Musa be i ga ra jaate nanti, a me xalisi gume ma demu ɲaana ŋa ɲan xotten kamma. Hatta ga na ɲi a xalisi ŋa ni fankan xalisi ɲa yi, a me ŋa ɲan xotten, a me xalisi gume ma demu ɲaana ŋa ɲan xotten kamma, parce que i da jaate nanti kanŋe be ga ɲi a mare noxon di. An ga na kanŋe ke valeur in xence, a gemme 131 milliard ya yi. Kanŋe ke valeur in. 131 milliard, a gemme ke ɲa yi. A me ma ɲi ŋa ɲan xotten kamma, nanti har sasa o ga sigira be, a me ma demundi ŋa ɲan xotten kamma, banna ku ŋa. Ken payi, Kanku Musa. A ken Kanku Musa, a yan giri. Bon, tunka ɲugu ku ho gabe wano ŋa, mande tunka ɲugu mpo gabe, a su i daga hiju ŋa. Xa Kanku Musa xallen do kutun xallen ma ɲi gambana, parce que Kanku Musa dagante a ken ɲi, an da ya taxu no xusu, an da ri no xusu, an da no munda xa ya ga na non kinai, a dagante a na kanŋe yogo kina xa yi. Mana no kuno yogo nu menono a ni xobo ti kanŋe ŋa. Sada bica dangi. Ke hay Kanku Musa yi. Kanku Musa ga daga hiju ŋa. Sine be. A daga hiju ŋa 1325. Na, 1324. Sine, 1324. A daga hiju ŋa ken ɲa. A ken ga daga hiju ŋa, manxanŋu gira halle, a fankan noxon di. Kun manxanŋu benu ga gira halle, a fankan noxon di. I ga ɲi kebe xilli, nanti kebe ɲi a kurelle mun xirse ŋa. Saga Manja, Saga Manja da, manxanŋu ga giri, Saga Manja da, noqu be ga ɲi, parce que Kanku Musa nu waxatin da ɲi Gawo do Tombouctou suna, mande mare ɲa di, a ken da Gawo parti ke wutu, na ke ɲi xalle ŋa, na ɲi mare ŋa, a ma xenpe ken bani, a kitena, Kanku Musa lemmu benu ga ɲa maxa, a ra lemmu hilli wutu otage ŋa, ni ro kaso ŋa. Parce que ku ɲa ɲi ga sigi, Kanku Musa halle nanti, manxa, pour que manxa laga ɲamene moxo be, a ra kun wutu xo otage ŋa, ni ro kaso ŋa. Ma Kanku Musa ga sagene nan giri hiju ŋa. A sage halle, ay me daga nan daga Saga Manja sagata, nan taxu nan digamu, bon, nan sasa ke a na i renmu ŋara, i gemu xanne di, a ra renmu ŋara, xa Gawo noqu ke, ken toxo ken marendi. Hari a ga na a ga mande wure, a ke ɲa ɲa xo non xirse ŋa, a ga no mare, no marna. Sasa na ishara ɲa katta ho yogo ke noqu yi, ken ŋa ni Saga Manja. Saga Manja, Kanku Musa renmu hilli. A ga ra ku benu wutu otage ŋa, bane wano ŋa. Kanku Musa kara halle. Ke ŋa ri ni sage, parce que Kanku Musa kara halle, Kanku Musa a renmu ma ɲa tunkanu ŋa, mais a xoxone ɲa ɲa, Mansa Suleymani ɲa ɲa tunka ŋa ke ŋaxati ŋa. Kanku Musa kara ŋa ncine, a da fankan wutu, 300 sino ɲeri. Bokar Sani halle, kebe ga daga Amérique mundu. Na a fati, 332. 332 na wutu ke ŋa, nan daga wara 336, o na ti sino naxati noxon di manxanŋu ɲa ɲi no. Sere bane ma kite, himbe ga ɲa fanka ŋa. Himbe ga taxu fanka ŋa, xa ken palle, gemmelli ɲa kamma, ken palle nanti, a xoxone be ga ɲi no ŋa, Masa Suleymani, i da ken ɲa tunka ŋa. Ken ga ɲa tunka ŋa bira be, ke renmun pilli be ga ɲi kaso ŋa ku maxa bane ken ɲa kuren noxo ɲa di, ken do kuren giri nan daga Gawo, ken biren ŋa, Gawo mare ŋa, a xo Songoyinu ku mare ɲa ɲi no ŋa, xa a ɲa ga lampu, parce que a ɲi mare bucundu ɲa noxon di. A giri nan daga Gawo, saga manca be ga da no laga, nan daga na ken girindi, nan taxa battendi, na lo Songoy mare ke, na ɲi la a kurumbaxundini, na ro Mande noxon di. A Mande mare ŋure. Ken pay Kankumu Sare meɲe. Ken lemme, ken be ga daga. O ga xisa be, Soni Ali Ber xisa be muku. Soni n xisa be muku, Empire de Songoy, i susu bu ken ɲa di. Ma ken palle, Askia Mohamed nu ga ri ni ken palle, 1400 palle. Mande noxon di, Mansa Suleymani. Bon, déjà, na ille halle honne, Kankumu Sawa soro di, soro be nu ga da tagandu ɲa Tombouctou do Gawo. Parce que Kankumu Sawa do tagandano nalli tagandi, na noxunu ku misidu ku be nu ga no gi kono, Gawo noxon di, a do Tombouctou nu, a ya da kun tagandu taga. Kankumu Sa halle, Masa Suleymani ri. Masa Suleymani ri, 336 sino. A ke Masa Suleymani, a wa ri ni fati, 3015 sino 9. A ken pankan ŋa xati ŋa. O ga Rihla ibn Batuta be kono, a kitabe ke Misra, o be nu ga ti Misra banŋe, a ga ra wa kitana. An ga daga nanti Rihla ibn Batuta, i ra wa kinna ŋa. Ibn Batuta ri a ken ŋa xati ɲa. Ibn Batuta ri na ken ɲa toxo fankan ŋa, Mansa Suleymani a toxo fankan ŋa. An ga na Ibn Batuta kitaben xarata, a wa détail ncu kinna ŋa, Ibn Batuta kamma. Nanti Mansa Suleymani kamma. Mande dan ken ŋa xati, a wa ho gabe kinna ŋa ken kamma. A ken pati, Mansa Suleymani ri hati ken, fati ken palle. Mansa Suleymani fatiyen palle, kolli ken palle, Mansa Maxa li ken palle. Mansa Maxa taxu sine 3070 sine, na lawara sine 3074 sino. A ken taxu fankan ŋa, a da fankan ɲa ken ŋa xati ɲa. Ken palle, a ken palle, a renme ɲa lini fankanŋu ta halle. A renme ɲa lini fankanŋu ta halle, faben patiyen palle, ken ga ni 1374 wa, na lawara ma 1387. 1387. Mankaŋen cu harani giri, ken noxo ɲa di, o ra watini Mande xa a lagarum, a bita lagarum paxa joppe ke ɲa. Parce que Mande bita lagarum joppe min nayi, kebe ga ri ni ken palle, i ga tini kebe dangani Maxa Mamudu. Parce que a xo sasa a bogu xoxonaxu ŋa, fankan daga i lemmaxu ɲa. Parce que sere be ga ri ni ken xa halle, sere be ga ri ni Mansa Musa halle, Mansa Maxa halle, Mansa Maxa renme ɲa hari ni ken xa palle, i ga tini ke da Maxa Mamudu. Maxa Mamudu ri sine 3087 A ri ke ɲa yi. Na wutu geli geli ke ŋa, mankaŋun joppe Mande noxon di, Mande bita lagarum pay ke ɲa yi. Fanka bucunu benu ga ɲi no, fanka ga ma ɲi i di, i di fankanu ŋutu. Tokororo hay fanka ŋutu ken xati ɲa yi. Fanka bucunu gabo gabo ŋono, Mosinu pankalli ken xati ɲa yi. Songay, a ni fanka récupérer ke ɲa ŋa xati ɲa yi, parce que Soni Ali Ber sulala ke, i kun pa jokini, Askia Mohamed nu harini ku ɲa halle, i kun xa gi fanka ŋutu. Tombouctou kara yogo kata Algérie, kuncu su ɲi Mande marendi, Berbe, hoynu benu ga ɲi no, Tuareg benu ga ɲi no, i kun xa da fanka bucinen taxundi no, a xo Mande joppe, a gali gali ke ŋa xati ŋa, a ga karne honne honne. Ken ni na wutu 1387 ya. Mansa Mamudu waxati ŋa. Événement tana warini ro ken noxon di, ken événement ni kannuyi. Diego Gomes roye Afrique. Koni Diego Gomes ya, Portugais ɲa ni, a yan da soro hano ngirindi Portugal, nanti i li Afrique découvert ŋa. Ken ɲa kancine, a ɲa 1415. 1415, a xo, o na ti Mansa Mamudu waxatin palle, ti presque 30 sine me yi. a ken soro hanon paxari ke ɲa yi. Européenu nan kiɲa Afrique ya, a haxa ɲa ke ɲa yi, 1415. Koni mi Portugais ɲa ni, a da ɲi koɲi hoye ŋa ruwa ŋa ma, Portugal ken xati ŋa, Diogo Gomes a ɲi hoye ŋa, fanka ŋa ken xati ŋa. I wa ti na ken ga ri me joppa du ŋa, a joppe mani ɲaana, a joppe relation ɲa wutu do fanka, mande fankanu benu ga ɲi no, parce que a ga ri, a joppe a ro ti Sénégal ya. A ga soro hono benu ga ri wolofonu ɲa ni, wolofonu nti i kunna mande mare noxo ɲa di. Ken palle nan kitana na kata mande marano ŋa na relation ŋutu di ya, mais ken noxon di i kun ga kebe yi, janka i kullo en ni do fayiye ɲa yi, parce que i kun ga ro, i ni yo kuɲa mullin payini, batonu ŋa i gi ro no batonu i di ga daga na Europe, ken bire, korintaxu ŋa Europe wa, i warini na li yo kun payi Afrique i di ga daga na, ke ɲa hay, na wutu 1415 ya, geli geli ke ŋa, fanka buccunun parini kare, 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 baka mande ke ɲa yi, mande seytara lantaxa ɲaana, mande susu kamma, a ga ɲi ho marana, a ra ntaxa kuncu marana. Wala an da simma, mande xenpen parini ɲa, 1435 ya yi. I yogonu wa no ŋa, tarixu gume yogonu wa no ŋa, jokki do mande, na lawara ma, Samori Touré no résistance n palle, a toxo colonisation ŋaxati ŋa, yogonu warna wara meke ŋa, xa kebe ga ni mande xore ŋa, fanka xore kebe ga ni no ŋa, ken ga jatene, nanti presque a lampu, a kare kare, ke ɲa 1435. O ti mande Sunjata taxu 1235, na lawara 1435, a go kamo hilli sine, mande fanka xore xore ke, a wunni kamo hilli sine. Ke ŋure no ra taro garu xencene mey, kebe ga ni, kebe ga n pungu wujine sine, ma kata wujunu hilli sine, presque, o ra ntaro ken xencene mey, ta wuyindi quoi. Voilà. O nda simma, mande, hoye, o ga da talxisu be ɲa, talxisu be ga katina ɲa mande xibare ŋa, ke ya hayi, hoye ŋa, hi gabe gabe wa no ŋa, o maro détail ndi, o ra ntaro no détail misen cudi, xa ke ya ni. Sigira soninkon cigira mande dan ken, hoye noxondi, fankan mare, presque, a susu wa noxo, soninko ŋa noxondi, 100%. Ke ɲa na koyini lenki, an ga na daga maninkanun banŋe, an ga Kamara be ɲini no, an ga Sise be ɲini no, an ga Saxo be ɲini no, an ga Jabi be ɲini no, an ga Wage be ɲini no, an ga Wage be ɲani, i ga no, i kuncu su ga geli mande mare noxondi, i ga ɲi no ŋa, i ga maxa bogu no. Tarixu gume yogo nda sabatindi nanti mande ma mande kare ŋa, kuren pankancu su, a ɲi soninko ɲa kitendi a waxati ŋa. Ken ni bane, hillandi, mande modaxu, presque a susu ɲi soninko ɲa kitendi a waxati ŋa, xa a ɲi me ga na hari mande, hari maninkanu ɲi me ga kebe kono, mande modinu, i ga na jammunun ko, a susu soninkan jammu. Ke hay, mande taxen nda a kare ŋa, o ga katina kebe kita na kiɲanda xay. Aywa, xa da xa mare me ɲa ɲi dome, Madi Biramu Kante, o na taxa dangane. Assalamu alaikum, no gemu di tariye, inshallah.